no sé, creo que somos personal y somos gente que siempre encontramos la solución a los problemas. Es decir, por más de que sean muy técnicos o un tanto difíciles, creo que nosotros como mexicanos siempre tenemos esa respuesta, siempre sabemos qué hacer en esos momentos, sin necesidad de generar un estrés, sin necesidad de irte a los límites de, híjole, esto ya no tiene solución, y entonces ser tan metódicos, ¿me explico? O sea, siempre es como encontrar esa solución y después de eso aprender y mejorar ese proceso.我々のお客さんは今 100% 日本の日系の自動車メーカーなんですよね。で、それで今ここの工場のキャパももう、もういっぱいになってきている状況ですね。で、確かに、ヨーロッパ系、あとは米系の自動車メーカーとのビジネスをこう広げていくと、さらにこう、ビジネスエクスパンジョンをするチャンスはあるのかもしれないんだけど、やっぱりカルチャーが違うと思ってて、そのビジネスをする上でのね、その品質、コスト、デリバリーっていったところを、日本の、感覚で、こう上手に提供できるのはやっぱり日本のお客さんなのかなと思ってるんで、無理をして、ヨーロッパのカルチャー、アメリカのカルチャーに合わせて我々がちょっと経験したことがないようなことをしてね、ビジネスが大きくはなったけどうまくいかないっていうことになるんじゃないかと思って、今はもうこの先も日系に集中していくかなというふうに思っています。東プレの工場っていうのは、アジア、北米、日本いっぱいありますけど、一番大きいのが東プレアメリカで、2番目に大きいのが東プレメキシコですね。